eina, ina leishichingra awui ngalei, awui pheichon ina shurchingra. Khayākakā Avāwui sāri, shaksāmi pangshapla thangmetla, yurli kathān ngalei khamungla, Avāli horsangmi Varena. Prohowui vang kachot kachāng kakhang, ramwui yurwui vang kharit ot kaphung, china makangasak nawui ngalei, mashimān ngasak nawui khanring. Khayākakā Avāwui sāri, shaksāmi pangshapla thangmetla, yurli kathān ngalei khamungla, Avāli horsangmi Varena. Shitkasangwui shimphung sākāmida, makashi manlan chi mathuisangmi, okthui awor theithangmei khangasak, Avāwui ningthem, awui ningchuk. Khayākakā Avāwui sāri, shaksāmi pangshapla thangmetla, yurli kathān ngalei khamungla, Avāli horsangmi Varena. Avāli horsangmi Varena. UBC Ukhrulwui Father's Day salam khami ngasoda chungthorva, avāva akhawui sokhami kachi maramli teomeikha machukrumngai. Matailāk eina chilila, ina teokha focus sāngaida khalei pava, miwui ngaleili phathui kahai, phathuikida khalei, phachithotkida khaleiya inaongalāvarawui vang, itserva kala inaongarāwui vangla teokharin kupmeida matuingai. Mai avāvawui eina thangkava shimpanda kachichāwui shimtunlakha ringserda thālala naongalāvangarāna karshok kahai hiva mirinwui khangapak kathāna. Kaikhava chiwui eina ithumna na shim nganaida pamlapai, ram nganailapai, tālapai matheina. Kha avāvawui eina akha shithuiakha ithumna nawui mirinli pāngtharasang ching machipaimana. Kha ringrumda leilakha nali shaksāmi kahai thāda ringlu da tammi kahai china khamataina. Kala shokta ngon nali sokhami chi khamataina. Chieina hiwui hi naongarānala, kala avāva ithumnala pailāk eina makhuipaimana. O, shaksāsangmida chithang chi, lupā hiyākha sangmi chi, chipana khamataimana ningmakho chi chi, rimeikapta ithum theirumngai. Ara, Bible hili hiwui maramli, naongalāva phakachithotwui maramli, tarākha zanglala mataimeikapta. Avāvana sokhami tarākha leiya, kha matailāk eina naongalāvali sokhamiwui chapter akha, area akha ringthor chi pāshokrumngai. Chiakha kali samphangla chiakha, Genesis chapter 24 wui verse 57 wui eina haophoklaga, ina tarākha mapālala 61 eina tangda pātāga. Chili Isaac eina Rebekahwui maramli zanga. Ina pāga, athumna hānga, ngalāvali ngahānyangsa. Athumna Rebekahli hokhuida ngahāna, na mipā hili ngasoda zatukila? Mipā chida khalei hi Abrahamwui nao Isaacli ngalā khuimi khavai chihokhava rao chili mipā chida khalei chi ali kahāngna. Ana zatdakei da ngahānkai. Chieina Rebekahli ngasoda awui nurse, Abrahamwui rao, kala awui khangasobing chili zatngasakhao. Athumna Rebekahli somida hānga, ithumwui leikashiva, na thingthingwui avava sāranu. Kala nawui arazana athumli yangkashebingwui ngavei ngapai khuiranu. Chieina Rebekahna awui raoshinaoli ngasoda ut tonglaga mipā chili shurthuwa. Chithāda sāda rao china Rebekahli thanunghaowa. Chiya Abrahamna pamkhavai ramli thanunghaowa. Hili Rebekahwui nurse kachipava chi naoda ithumna tākhayang tharanva khipā kasā sākhala jiakha awui raopava hi Deborah sāsai. Genesis chapter 35 wui 8 li kapā, ningtonglāk eina ali yur kazatta shanao kasā sāsai. Hili aram tailāk eina athumna somi kaji hi, athumla Rebekah thuira kaji eina sokhamili khani, na miyur thingthingwui avava sāranu kaji, yur kahakkawui avava sāranu jida. Kakhaneli, nawui arazana yangkashebingwui ngavei ngapai khuiranu kajiya, hiya atam chitharanwui context eina khayuiya mirin ringlu jina. Hi khani hina, saklāk eina shaksā khami, shaksā sangmi. Hi phāhung tharanva, chapter 22 wui verse 17 asing pātākha, chili 17 wui 18 li, Abrahamna hi Varivarana ngaranmira kaji apam sāra da hokahai apamli, chithang Varivarana ngashitmi kahai, nawui arazali ina somida kaping ngasāra kaji chi achiwui, chiwui continuation na kaji ithum tharlāk eina phaningkhui ngasaka. Chieina ara Rebekah hi ngalāngda akhama kathā hi shurthuwa da hānga. Mainala Rebekah thāda ngalāngda mathuisālala, phāki, phaptāki jiakhava Rebekahna Varivarawui kaphaning chili mangkaishimana, Varivarali kathei mi akha sāda a shurthuhao. Hamsanghaowa Varivarali. Kakhaneli, ana ungmamān kaji eina Isaacla awui ngazinnam Varivarali seihā samphang khavai, seihā sākhavai shongfali rārā sāda samphangkhui. Ani samphangkhuida shim thanunglaga ani ngakumhaowa chi Bible na hāng. Kala, chithāda Varivarana somilaga ali nao khani miya, anili Esau eina Jacob milaga, naoda Jacobli Varivarana khaleilaga mayāsangmamān kahaiwui thili Jacob maholila, chithangwui eina Israel kaho ming pholaga miyur akhawui aming pho chi china vāhaowa da samphanga. Ara hili shilāk kahai khararchan hili ina rimeikapta phāthuihailaga miwui shimli pamda khalei leikashiya inaongarā, kala izarva ngarā saikorali maram khani kathum hi saklāk eina theirumngaiya chiya. Khare sāda nana vāphasangda khalei shimkhur, vāphasangda khalei ram, miyur chili na khayuiya sāda okthuiga jiakha khare sāda nava navāna somikahai makhalanhaialu. Avāvana somikahai makhalanhaialu jina. Proverbs chapter 1 verse 8 li hāng, khayang tharanva chili khi hāngla jiakha, nava navāna tamchitheikahai chi manganākasang masālu chi, chi singtitlu jina. Nava navāva thangkha thihaora, thangkha maleikasāla shokra kha athumwui tuiva nawui mirin peida thansatmiki kajina chi mamalai. Kaikhana achi ithumna yanglaga, ithum Jubilee kathā khavāli iwui ning sāzalāk eina phaningkakhui, kala theikakhui samphanga. Phāthui thanghonva, avāvawui kahāng manganāla, avāvali chārtang sākhailaga, awui kaphaning sākhuira da thuihailaga, naoda awui Jubilee celebration li, kasāngkha ungsemung paiva semung apaila, chārtang okthuithuilaga, ya, celebration thaora chieina, ramna leishida kaho tharan, anaongarā than, agahara thanda khaung tharanva, shimkhur masaikong, avāva thuihairasai, thihairasai. Mai mikumona thisāra, kha matailāk eina, awui ningli Varivarana ali somiki kaji khalan kahaiya mi chi wuklungli ningaimālāk eina, chārtang tālaga Jubilee kupthang chapta hanungkahai ngavāda. Khipāna, atam chitharanwui opportunity chi a khalan kahai vang eina dala. Chieina, leikashiya, miwui ngaleili phasangda khaleiyabing, nava navāwui tui, sokhami makhalanhaialu chi. Kaja nali kathāda ringra khala da ringchitheikahai, tamchitheikahai chi, nawui mirinwui lanna. Kakhaneli nawui miyurli mamalaihailu. Esther kahopa hi Bible li khayang atam tharan, Esther chapter 4 verse 15, 16 tākha, ana awui miyurwui vang kachikat khararchan samphang. 4wuili maisāda luiakha, a hi marānaona, avāva maleimana, miwui ramli tukvā kahaiwui eina phonda avāva thisanghaida chili, a Mordecai kaho avāwui, avā katowui naona. Laga ani hi Mordecaina avāvala sā, amala sāda nganao kalaga pamna. Ngalā mathāshun, Varivarali katheiya mina. Kha Varivarana awui vang ngarānmikahai program akhavang eina a hi Ahasuerus, Xerxes apreiva sāda a vāngakumda. Varivarali makatheiya, pingpanglāk kahaiya ngalei, Bible athishurda shākha makuda shini khamung awunga chiwui awungva sāda ali apam chili rāchipamma. Thālala, a chaka khangam kharei pamkhongli awungva kasālala ana awui miyurwui identity a mamalaimana. A awui shitkasang compromise masālākmana, awui shitkasang. Chi kathāda theikhala jiakha, ara situation rāshungkha va chieina awui miyurli hatki jihaira atamli a hi a khipākhala chi nganingkahaoda. Atam kasāngkha, he Mordecaina, na mahāngpailākmakho, Jihudinao ithum minority sāda ngacheerang leikasā sāhaoda thumai kasā chi, ara mirinwui issue kharā atamliva a nganingkahaoda, i Jihudinaona da nganingkahaoda. Awui shitkasang exercise sāhaoda, iramnao saikora seihā sālu, kakhum eina polu, ila Varivarali seihā sāra jihaoda. Awui miyur ana thumhaida khalei lan khani, awui miyurwui identity, awui shitkasang Varivarali theishingkahai, avāvana ali sangmikahai tamchitheikahaiya Varivara chiwui khani chi shichinlaga, ngaleila ngatangkhui, awui miyurlila ngatangkhui. Khamashungawui chi chithei, nawui miyurli mamalailu. Nawui miyurli malai thanghonva, nawui mirin hi makazatta ngasā, thotchan makhaleiya mi ngasāhaora. Naoda naongarāna nawui miyurna kachi thotchan hi nawui eina pāki kaji sāhaoda, iwui miyur, iwui Varivara mamalaipaimana. Kakathumali, nawui Vareli mahorhailākalu da hāng. Deuteronomy chapter 8 wui verses 11 to 14 li, Varivarana pānglāk eina Israelnaobingli kasirda hāngda, nathum miwui ngaleili vākapam tharan, ringkaphā shimli vākapam tharan, kashakazā khamathā atam tharan, ili malaihaipaishina da warning mida. Iserva ngarā, inaongarā, nana vāphasangda khalei ram, shimkhur, miyur chiwui ringkaphā chi vāzanghaoda, nali nganaokaka, nali naopam eina Varivarana somida nganaokaka Varivara chili malaihaipaishina. Athumwui kashakazā zāpai. Athumwui sārila ngavailu, aramwui tuila matuilu, aramwui shimsaklila pamlu. Kha nawui Varivara chi mangacheipaimana, chi mamalaipaimana. Varivara ngachei thanghonva, nana theipava, na sokhami khalan haira chi mamalailu. Varivara ngachei thanghonva, nawui leikashiya avā avā chinaongarāli pākhai jihaira chi mamalailu. Aja nana kashiko okathuili pākhailala kazingramli samphangki kaji nawui mirin hope chi chithang chi tanghaira, na masamphangluimara. Nawui Varivarana shimānhaola, chieina nawui Varivarali na mamalaihaipaimako. Singtit, iwui kachihān chiva chili leiko kaji phaninglaga, Estherna awui miyurli kala awui Varali kasing thāda nala nawui Varivarali singtitlaga okthuilu kaji chi hi khayuiyawui sārina. Ara kakhane area akhali ina maphāthuirangla khaleiya inaongarāli hāngngaiya, inaongarābing athum, inaongarābing, mayarnaola pai, ngalānaola pai, maphāthuirangla shim mapānla khaleibingli matailāk eina point kathum hāngngaiya. Vareli marizatlākalu. Ot saikora Rebekahna, Isaacna, Varivarawui kaphaning chi khikhala da seihā sāmamānlaga avāwui kahāng nganāda, Varivarali hamsanglaga shimpān kaphokwui athei ani tarākha kashak sāda machimada kha, Varivarawui pheikar yunlaga, Varivarawui kaphaning chi yunla mayālaga zatda eina ani hi yur kahakkawui avāva ngasāi chi ithumna arui chang pāshokhaira. Chieina Abrahamna awui raoli zatdora atam tharan khi hāng, vālu, ili ngashitmi kahaiya Varivara, ina ngasomira da ili ngashitmi kahai Varivara china nali thānmira. Kakhaneli iwui naomayara Isaacwui apreiva sākhavai ana ngarānmira jida. Chi Abrahamna awui raoli chi hāngda. Chieina ithum saikorana, arem tailei naongarā nathumna Varivaraliva marizatlākalu. Kala Varivarali rikazat kachiwui akha mataiva Psalm 127 wui verse 1 li, Vare mazangla sākaka shimphung aremana. Shim hi maningmada, ringda khalei mirin chi angayung makazang thāda thangkha ngahuihaoda. Lanla ngahutheng haora, yangla kup haora, kha Varivarawui shimphungli sākakahaipa chi nangningra chipa chi mamalailu. Kakhaneli, Avā avāwui sokhami mazangla shim mapanlākalu. Ishāvāna ili, iwui mirinli, shimluila, thingkhamla, sāsangmilaga inao da machitheilākmana. I marānaona. Ina kachak hāngngai, i marānaona, kachamana. Ishāvā ini ngashi shimli pampamlaga kānthuikahaina. Kha ishāvāna ili khikha mashok sāsangmilala, inao da ili pāngkhangda seihā sāsangmi. Iwui shimli, awui maiphungli seihā sāsangmi. Inao, nana Bible hi singtitlu, iva luila malei, shimla malei, marānao kho. Kha ina mikahai Bible singtitlu, hili nawui lan zang kho da ili shaksa khami chi Bible hina, Varivarāwui tui hina. A Bible mapātheimada, kha Varivarā khipā, awui tui hi kayākha pangshap lei chi a theihaoda, inaomayara hi singtitlu da singa. I mashāngmana thāla aja rāshungda, iwui mirinli makhumlākma kho. Ini preikhar shakzā thang hon eina thuida aja rāshungda, hamnao akha khuilaga, ishāmeina shaksa khami ham chi eina hāngzālaga haophoka mirin hi. Tarākha phungrālaga mahāngzāma kho, kha ishāvāna ili shaksamikahai, yaokahomana pāngkhanglaga ili church li somikahai chiva mina makhuithuiluipaimana. Avā avā ngarā, shimli, nawui maiphungli so, nawui nao kayā mashokna somilu. Ara church wui, shakazāwui program li pāngkhangda somira machilu, chipāna khamatai maningna kha, nawui shimli phei makārshokranglakha, nawui shimli naomayarawui mirin phei kārakha mangapākranglakha, seihā sākhamipa china khamataiyana. Chieina, inao ngarā, avā avāwui sokhami makhalanlākalu ni. Kaja, avā avā ithumla, naongarāla, okathuiwui sinā lupā mathuisangkhami, shaksa khamipa chiva thangkha pārhaora, kaihaora, tekhaora, yorsāhaora, miwui ngasāhaora. Avāvana somikahaiya, avāvawui ningyāng kho mirin chiva khipānakha, ina kakhalan maningla maringtheila, ina khalankahai maningla khipāna mangapaipaimana chi chi mamalaisa. Davidna awui naomayara Solomonli awui athitlam, ithumwui Wungnao Khare Wungnaowui chapter 2 verses 1 to 4 kapā tharan, khanima hāngda, inaomayara Vareli ngacheelu. Inaomayara Varivarāli kahāng nganālu. Chithākha awui promise khaniva, nawui kasāsā saikorali athei matheira. Mai kayā samphangra. Kakhaneli, ili chipamkahai pamkhong hili, thotthotli pamkhavai, nawui naongarā rāsāwui eina mi samphangchingra jida. Chi Solomonli haikhamina. Chakka kashānga awunga china khikha shimthari luithari mamatuimana. Kha ana khi hāng, Varivarāli ngacheelu, Varivarā kahāng nganālu, hi khani hāngda. Avā avā ngarābing, service la phāsa, luila lolu, shimla sālu, kha mamalailu, na Varivarā khipākhala da hāngkhamipa china, nao chiwui mirin ngarumkhavaina kajipa chi mamalaihaisa da, chi avā avā ithumlila, aja Father's Day sāda chi phaningngasakngai. Kala naomeikapta, arui mafāthuirang kachibing, shim mapanrang kachibingna theiva, nawui mirinli ringrumkhavai, khavaknao kaphāliva, mili yanglu. Ashi shim kayākha lei, lui kayākha lei, tolop kayākha sā kachipana maningna. Mipa chi kachithā mikhala kachipana khamataina. Aruihon naongarā tarākhana, even avāva eina tangda awui shimluili kapeolakha, shim panngasakda leida, chi yonna. Kha awui ringrumki kajiva lui maningmada. Awui shim china ringphāki kaji maningda. Ringrumki kajipava mipa chi. Chili Varivarana zanghaiakha nawui ringshap darkar kasā chili sangmi. Ngalāvala pai, mirala pai chi mamalailākalu da chi hāngngai. Chieina ara, khanaowa katonga khurupsanglaga ithumna aja ngathorwui conclusion pava, okathuiwui mathuisangda khalei, shaksamida khalei, mikumona kahaoda khalei lan saikoraliva Varivarana sokhami jiakha, Varivara matāpaithuda shimliva avāvana, he inao ringphāmeilu. Church wui Varivarana awui mathun sāda kahai yaokahomana pāngkhangda seihā sāsangkhami chi khipāna makhalanpaimana. Chi mataimei. Kakhaneli, avāva kaho hi Varivarana mikumona semkhui pamkhong maningthuda Varivarana khami sāhaoda, avāvali athumna tamkachithei, athumwui sokhami makhalanlākalu, mirin masaipaishina. Mirin hi okathuili ringphālāk eina leiyālāk eina vātangaiakha, chiwui sokhami athumwui tui kathāda ringra kajipa chi nganā kazak khuilaga singtitlu. Khanaowali, mirin hi okathuimang maningthumo, kazingramli leihaomo, chieina iwui mirin hi okathuilila khayuiya, kazingramla vāsangaiakha, nali kasema Varivarali mamalaialu. Kathum hina. Chiwui vang eina ringthor, avāva akhawui zimiksho hili, avāva ithumla iwui sāran khikhala chang. Ina phaning kasā yonhaola, aja inaongarā kaikha, nana shaksa sangmi sālala, Varivarā matheithumada chara tāda masaida posā zatdalei. Shimla mahanungpai, chap chaplaga hanungdalei. Na ungzang thang eina avāva thuihaisa. Inaongarā fathui kahaibing, machuk yanglu, thangkha na ung ava thihaisa, thangkha ung avā maleisa, thuizathaora de. Kha mirin hina kali samphangda kazingramda de. Kha okathuilila yuikhui khavai kazingramla, i vāzang khavai samphang khavai apong makhikhala jiakha, ili mikahaiya mirin hi, tamchithei kahai apongli zatda, Varivarāwui lungli kharing maningla khangatei maleimana kaji mamalaisa, shukra seihā sāsa. Varivarāna ngarānkhamiwui lungli, fa kachithot shim kapan hi mikumona semkakhui maningmana, nana sākami kahai shimphungna. Mi kachungkhana ringyon kahaiwui pheikar leisālala kapheomilu. Inaongarā tarākha kathā tāli serva tarākha, apam ngateiteida pamda khalei, chara tāda khanangda, maringrumtheimada leisā kashāvā aja zimikshova, ithumna seihā sai athumlila ya, Varivarā leichangda phaningkhuilaga, mirin nganao chang kahai pheikar kakar kakhuiya zimikshola ngasāranu. Avāva ngarābing ithumla, ithum avāva sāda ina khi shaksāmiran, ina kali shongfa chitsimiran kaji phaningkakhui atam sāda, khanuithot rāda khaleibingli shongfa mashungda thānkhami ngasāngasakmilu, thānmi kathei avāva sāngasakmilu. Inaongarā saikora, mirinwui pheikarli, Varivarā mazangla phei makarpaimana kaji phaningkhuida, shimkhur semkāranu, mirin ringranu, Proho Jishu Khristawui mingli. Amen.